of Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Let us pray together. Deliver us, Lord. Deliver us, Lord. From coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord. From dishonesty, lies, and all distortion of truth. Deliver us, Lord. From bribery, graft, and all conspiracy for fraud. Deliver us, Lord. From gullibility to the deceptive and blindness of perspective. Deliver us, Lord. From threats, intimidation, and perverse language. Deliver us, Lord. Let us pray together. Hear us, Lord. Hear us, Lord. That conscience may always be our ultimate norm. Hear us, Lord. That the common good may always be our highest goal. Hear us, Lord. That human dignity may be respected all the time. Hear us, Lord. That the poor and the weak may always have the priority. Hear us, Lord. That care for creation may never be ignored. Hear us, Lord. That solidarity may guide the path of peace and development. Hear us, Lord. The genuine fear of God and love of neighbors may guide those who seek public office. Hear us, Lord. Let us pray. Shepherd of souls and Savior of the nations, politics is your gift to us, a call to serve others and grow in holiness. Guide our politics as you guide our lives. May our political engagement for voters and candidates bring glory to your loving name and help us grow in holiness forever and ever. Amen. Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Maray na aldo kaninyo Let us mga pray ngod, together. mga namamanuan Deliver kaning us, parokya. Lord. Deliver. Buwan na Lunes, kita migpasiring sa mga presinto, tangani na magpili kan mga kandidato. Diyos maray na aldo kaninyo mga ngod, mga namamanuan kading parokya. Buwan na Lunes, kita migpasiring sa mga presinto, tangani na magpili kan mga kandidatong bot nyatong mamayo kanatong nasyon, probinsya, asin kanatong banwa sa mga masunod na 6 na taon. Ang gawing adi uban na natong ginigibo bilang mga botante sa paglaom na sa paagi kanatong usad na sagradong boto
kita makakatabang sa pagdara ng pagbabago kanatong komunidad. Alagad, sosog kanatong eksperyensya, day pa nyato namamatean, ang minamawot niyatong resulta kan politika. Tama daw ang mga tawong pinipili niyato na magmanihar kanatong gobyerno. Ang simbahan sa paagi kan PPCRB sa limitadong resources, nagigibo kan paagi tanganing maedukar ang mga botante sa paggamit kan sa indang sagradong diretso na magboto. Alagad, kulang ang mga ini. Tanganing abuton ang kadaklan niyatong mga botante, urog na ang mga kasaraditan. Nasasabutan niya mo ang pangangaipo kan sa tong mga tugang. Sa katunayan, ang panahon ng eleksyon, ginagamit nindang oportunidad. Tangani na sinda makaako kan mga asistensya na sa indang kinakaipuhan sa indang oral daw na pagkabuhay. Alagad inisinyal kan lumbod na estado kan sa tuyang demokrasya. Nakaugat pa sa sistema ng patronage politics na iyo ang ulang tanganing ang mga botante makapagpili kan mga kandidato sosog sa indang kamautan. Lugod, magabot man ang aldaw na ang mga botante makapagpili ng mga leader na susog sa indang konsensya asin katalingkasan na libre sa dikta ng sisayman. Ang eleksyon 2022, lugod saro na naman na oportunidad tanganing magtalubo ang kanatong demokrasya asin malampasan ang dating maating sistema ng politika. Giyahan lugod kita kan banal na espiritu tangani na makapagpili kita ng mga kandidatong tunay na may purong pagmauot na magserbi para sa ikararahay kanatong mga kaimanwa. Diyos mabalos kaninyong amin.
kita nagmamawot na maging maugma sa araw-aldaw niyatong pagkabuhay. Kun kaya, ginigibo niya to ang mga paagi, nganing kita maging maugma. Alagad dai niya to maninigaran ang realidad kan sa kasakitan asin kamundoan, tadawa kadakol niya tong paagi tanganing kita maging maugma. Asin takon umabot na sa puntong inian sa tong buhay, dapat niya tong girumdumon na daing buhay na daing sakripisyo, asin taan Kristiyano dapat na mag-agi nin mga pagbalubagi, pagsikwal, asin mga pagsakit. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkaaga, pangingenotan, kan sa tuyang namomota na kura paroko, si Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindog na po ang gabos para sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kaguranan ta. Ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkasumaro kan Espiritu Santo,
mapasaindo gabos. asin sa imong espiritu. Matugang ngunyan na aldaw na Domingo, aldaw bago kan pirilian. Kita nagsiselebrar kan Domingo nin marhay na pastor. Ang aldaw na ini nagtatao sa tuya nin giya, inspirasyon, tanganing kita makapagpili nin tama na mga tao na maniharkan sa tuyang nasyon, probinsya, asin sa tuyang banwaan. Sa inspirasyon ni Jesus, ang marhay na pastor. Aram ko po ang tensyon na namamatean kan kadaklan ngunya na aldaw. Alagad ini pinapalumoy, mantang kita man nagseselebrar, asin nagtataon ng kaumawan sa aldaw na ini, sa mga ina, kaya pinagbidbid niya to ining aldaw bilang Mother's Day. Kaya sa tuya man na rumdumon ang mga ina, bako lang itong ina na nagtao sa tuya ning buhay, kundi itong mga nagtindog bilang mga ina sa satuyang banwaan, mga ina na nagtao sa tuya ni na kaalingan sa pagkabuhay asin kaginhawahan. Siyempre, pinapamiman niya to ang sa tuyang inang bayan na nagsasakit, huli kan mga pangyayari na nadarakan bakong matanos na pamamalakad kan sa tuyang nasyon. So hagadon taan danay natabang kan banala espiritu sa aldaw na ini. Siring man sa tuyang espesyal na ipagpapamabi sa misang ini ang mga PPCRB volunteers na sa tuyang isusubol tanganing magserbis sa aga sa saindo sa satuyang mga kaimanwa na maduman sa mga butuhan sa mga precincts, tanganing mag-assister asin maasigurar na magiging malinig, matanos, makabuluhan asin makahulugan ang satuyang eleksyon ngunyan. Matugang sa kapakumbabaan ni buot sa tuyang hagadon sa kagurangnan ang kapatawaran sa makasalan na satong naginibo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
kan mga kasalan kan kinabang. Nakuan sa mo pagkimaera, di ka na natutukaw sa tukanaan, maheraki kami. Ay kasanaan banal, ikasanaan katurang, ikasanaan urong, kahalang ka. Yesu Cristo kaiba, kang Espiritu Santo, sa kamurawayan kang sama. Mamibig kita, O Diyos na makakamhan, sagkod pa man, dara kami sa pakisumaro sa mga langit no nakaugmahan. Tanganing ang mapakumbabang aripunpon, makaabot duman, unsay nan pusano na pastor, enot nang nagikan. Uli kay Yesu Kristo ang kaguranan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay a sinaghade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang buhay bakong gabos sa nakaugmahan, siring man, igwanin pagtios, asin kasakitan. Inaalok kita na magsarig sa Diyos na nag-aataman sa sato. Kung igwa kita kan paglaom na ini, magiging magian, asin magayagaya, an satong trabaho, asin paglingkod sa kapwa. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa gibo kan mga apostoles. Hali sa Perge, nagdago sinda sa Antioquia, sa Pisidia. Aldaw na Sabado, naglaog sinda sa sinagoga, asin nagtukaw. Pakatapos kan pagtiripon, dakol ang mga Hudyo, asin mga tawong may pagkatakot sa Diyos, nag-iriba kay Pablo asin Bernabe, na nagpadagos sa pagtukdo asin pagsadol sa inda, na magdanay sa biyaya na itinaonin Diyos sa inda. Kan masunod na Sabado, haros gabos na tao sa banwa, nagtiripon sa pagginanyog kan tataramon nin Diyos. Ang mga Hudyo, pagkahiling nin kadakol na mga tao, na uri, asin sinimbag nin mga paglanghad, ang gabos na sinabi ni Pablo. Dangan si Pablo, asin si Bernabe, nagtaram na hayag, asin maliwanag. Kaipuhan na sa saindo, enot na ibareta niya mo ang tataramon nin Diyos. Alagad, huli ta isinikwal nindo, asin huli tan paghuna nindo, da ikamo maninigo sa buhay na daing kasagkoran. Kami maduman sa mga pagano. Ini ang tugon sa mo nin kagurangnan. Kan sinabi niya, ginibot akang ilaw nin mga banwaan, tanganing ang sakuyang kaligtasan, makaabot sa puso kan daga. Kan ininadangog kan mga pagano, nagkaurog manggayo sinda, asin nagpasalamat sa kagurangnan. Huli kan sa iyang tataramon, asin ang gabos na itinalaga para sa buhay na daing kasagkoran, nagtubod. Ang tataramon nin kagurangnan,
ibinabalangibog sa bilog na runa. Alagad ang mga Hudyo nagparibok sa mga babaeng iginagalang asin makidiyos, asin man mga poon nin banwaan. Sinadol na labanan si Pablo, asin si Bernabe, asin pinaluwas sa saindang runa. Pinagpagninda ang alpok sa saindang mga bitis, laban sa sainda, asin nagpasiring sa Ikonyo. Mantang ang mga disipulos na pano nin kaugmahan, asin nin Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio an satong simbag, kita sa iyang banwaan, karnero na sa iyang ataman. Kita sa iyang banwaan, karnero na sa iyang ataman. Maugmang mag-awit sa kagurangnan, kamo gabos na uyas sa kinaban. Maugmang maglingkod sa kagurangnan, madyas sa atubangan niya, mag-awit na maugma. Kita sa iyang banwaan, karnero na sa iyang ataman. Aram nindo na ang kagurangnan Diyos, siya ang satong kaglalang. Sa diri niya kita banwaan niya, mga karnero na ataman niya. Kita sa iyang banwaan, karnero na sa iyang ataman. Totoong marahayon ang kagurangnan, ang sa iyang pagkamuot, daing kasagkoran. Siya maimbod sagkod paman. Kita sa iyang banwaan, karnero na sa iyang ataman. Sa matalinghagang tataramon, buot pakusugon kan nagsurat kan Apokalipsis, ang kapwa niya mga Kristiyano sa tahaw nin kasakitan. Ang Kristiyano dailigtas sa kasakitan. Alagad, tandaan ta na ang Diyos madatong sa pagpahid kan satong luha. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin Apokalipsis. Pagkatapos, nahiling ko ang daima bilang ng mga tao na hali sa gabos na banwaan. Rona, tribo, asin tataraman. Sinda nakatindog sa atubang kan trono, asin kan kordero. Maputi ang mga gubing, asin may mga darang langkoy. Saro sa mga gurang, nagsabi sako, ini ang mga hali sa dakulang kasakitan. Linabanan ninda ang sa indang mga gubing, asin pinaputi ang dugo kan kordero. Kaya sinda nasa atubangan ni Diyos. Nagsamba sa iya aldaw banggi sa iyang santuaryo. Asin lilindungan sinda ka nagtutukaw sa trono. Daina sinda magugutom, daina mapapaha, daina maiinitan kan aldaw. Huli taan kordero na yaon sa trono, magiging pastor nindo, asin dadarahon sinda sa mga burabod nin tubig na buhay, asin papahidon ang luha sa saindang mga mata. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo.
kaguranan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Ulay ni Jesus, ang sakuyang mga karnero, naghihimate kan sakuyang tingog. Midbid ko asin sinusunod ninda ako. Buhay na daing kasagkoran, itinataw ko sa inda. Day sinda mawawaran sagkod paman, asin dainin maagaw sa inda sa sakuyang kamot. Ani tinaos ako nin sakuyang ama, iwan urog na mahalaga, asin dainin makakaagaw sa kamot nin ama. Ako asin an ama saro sana. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Magumaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos sa paginanyogan homilya. Diyos maray na ramrab kaninyo ngamin. As in, Happy Mother's Day sa gabos na ina na uya digdi. Palakpakan po niya to ang sa tong mga ina. Salamat po sa Indo. Ngunya na Domingo, kita nagseselebrar kan marhay na pastor. Siguro ba kung by coincidence na sa analdaw kan pirilian niyato o bago kan aldaw kan pirilian niyato, itinatao ang napakalagang duwang magayon na imahen. Siyempre, ang imahin kan marhay na pastor, asin ang imahin kan sarong ina. Duwang imahin na magdadara sa tuya o magtatao sa tuya ning Q, inspirasyon, kung sisay ang pipiliun ta na magiging leader kan sa tuyang nasyon, kan sa tuyang probinsya, asin kan sa tong banwa. Igwa po ako na rumduman na istorya, siguro kadaklan sa Indo na hinanyog nindo na nadangog nindo na ang istorya magkapirang beses. Asin po ini istorya ning sarong politiko. Mantang siya naglalakaw, sarong aldaw, siya na aksidente, asin nagadan. Asin nagduman siya sa langit, asin sa pintuan sa iyang nanumpungan, nasa lubong si San Pedro. Asin sabi ni San Pedro, bago kita tutugutan na maglaog, tatawang kita kaning chance na magpili. Saan mo gusto, sa langit o sa impyerno? Pero tangani makapagpili ka, tatawang kita ng chance na sarong aldaw magduman ka sa impyerno, then one day ka man sa langit. Kaya nagtugot ining politiko na nagadan, asin sa sarong iglap, nagbukas ang elevator, asin nagbaba sinda duman sa impyerno. Nagbukas ang pintuan, asin nahiling kang politiko, ang magayon na lugar. Sarong berding lugar, may golf course, may clubhouse, asin sa sarong banda, duman niya nahiling an sa iyang mga barkada, mga kapwa politiko, na sa iyang nakatrabaho habang siya buhay pa. Maugmaan gabos. Asin sinda nag-greet sa lambang saro, nag-abrasa, asin pinagbabalikan ninda itong maugmang aldaw ninda habang sinda magkairiba kung paano sinda namuhay na marangya digdi sa ibabaw nindaga. Asin kung paano sinda maugmang nagkakawat, nag-i-enjoy
sa pagkawat kan gold. And then nagkakakan ning mga masisiram na pagkakanon, mga kakanon. Si mga inihandang lobster, caviar, saka pag-irinuman ng champagne. Talagang maugma itong one day kaining politiko duman sa impyerno. As in, dahil niya na aaraman, dahil niya na napapansin, tapos na pala si 1 hour. Kaya liwat nagbukas ang elevator, ibinalik siya duman liwat sa langit, sa atubangan ni San Pedro. Pero, tanganing ngayang makasiguro ka na maray ang choice mo, mag-inspect ka mang giraray digdi sa langit. Tataw ang takang 1 hour na libot-libot kung magugustuhan mo ang lugar. So, sa iyang pinaglibot ang langit, as in nahiling niya man duman, itong mga nagkapirang tao, na simple ang buhay, naugmaman, mga maugma, as in nahiling niya ang sitwasyon, tama sana. Kaya pagkatapos kang 24 hours na paglibot-libot, nagsabi na si San Pedro, so tinaunta ka ng 1 hour sa 1 day sa impyerno, 1 day mandigdi sa heaven. Now it's time to choose. Arin ang gusto mo. As in, ang politiko nagsabi sa madaling pagdesisyon, sabi niya, magayon man po ngaya digdi sa langit. Pero garumas maugma ako duman sa impyerno, sa enot na lugar na dinarhan sako. Kung kaya, pinag-ibahan liwat ni San Pedro, ining lalaki duman sa elevator, as in biglang nagbaba duman sa impyerno. Nagbukas ang pintuan liwat, alagad na sorpresa siya. Nahiling niya duman sa lugar, mga basura, as in nahiling niya na naman si mga amigo niya, nagsasako nin basura, inilalag duman sa itom na plastik, na mga basurang naghuhulog hali sa itaas sa indang sinasako. As in, ang diablo nagrani sa iya, as in, inakbayan siya. Sabi niya, day kumasabutan, ano ta nangyayari ini sa sakuya? Kasuod maayaon ako digdi maugma. Pero, ngunyan, ano ta na iba na? Mayo na ning karantaan, mayo na ning kaugmahan, mayo na si sarayawan. Maugma ako kasuod digdi. Gabos ini basura ang sakuyang naatubang, asin mga miserableng mga amigo ko na yaon digdi. Sabi niya, anong nangyari? Sabi niya duman sa diablo. Sabi kang diablo, kasuod kami nangangampanya sana. Pero ngunyan, nagboto na. Yesterday, we were campaigning. Today, you voted. Namumuta na matugang, napakahalaga ang satuyang pagdidesisyon. Sa aga, maggamit kita kan sarong sagradong diretso ta, tanganik na kita magpili kan mga mamanihar kan satuyang nasyon, satuyang probinsya, asin satuyang banwa. Saro-saro sa nang diretso, inusan ang boses mo, tanganing madangog, ang sa imong kakamautan sa masunod na 3 taon o 6 na taon, pwedeng tawan kaning 150, karibay kan sa imong sarong boto, 1.5, pero 3 days, 1 day, tapos na yan. Pero ang sa imong sasapuon, 6 years o 6 months. Day kita mababasol kung siring kain ang kamugtakan ta. Year after year, election after election.
Kunda iti kita responsable sa pagpili kan mamanihar kan satuyang nasyon. Mayong ibang dapat basulon kita. Pagsayang ta kang sarong boto na itinao sa to, pinagkatiwala sa to. Bako lang po ining civic duty. This is a sacred duty, a moral responsibility na magpili ning tultol na leader. Siguro sa nakalipas na 3 o 4 na bulan, napaghurup-hurupan ta na, napag-adalan ta, kung sisay ang iboboto ta. Pero dapat ay kita madara sa anuman na suhol. Kita tinawaan ng katalingkasan o freedom ng kagurangnan. Tinawaan kita ng biyaya ng demokrasya. Gamiton ta po iyan sa marhay. Pirang eleksyon na ng agi, pinapagirumdum kita sa paagi kan simbahan na magboto ng intelihente. Di kita madala sa appearances, sa mga promesa, alagad ano ang ginigibo ta. We allow ourselves to be entertained temporarily, pero pagkatapos kayan, tapos na, balik sa dating miserabling buhay. Sinasabihan kita, dai magpabakal nin boto. Ever since the time na kita nagboto, po 1996, hastang ngunyan, 50 years later, yaon manggirarayan barakalan nin boto. An prinsipyo ta permi kanugon, sayang man kung daita akoon. Pero sailing ta dai daw naapektaran ang satuyang desisyon na magpili. Halimbawa, napag-adalan mo na, and then at one time, nagranisay mo ining sarong kandidato, tinawan ka, sa hiling mo, day mababagoan sa imong desisyon? Pwede sir mabago an sa imong desisyon. O kung kaya, so, day ko po kamo bababasol, taiyan yaon sa satuyang sistema, nakalaog, nakagamot na sa satuyang sistema. Sabi kayan, kan mga kandidato, that's the rule of the game. Rule of the game. Kaipuhan kang makasakay. Siyempre, si say man na kandidato ang hambo na manggana. Siyempre, gustong manggana. Dahil sinasabi na ang mga kandidato mararaot. Dahil ma-judge kung ano ang sa iyang kamautan. Pero, iyan ang napapalaog sa satuyang sistema. Kaya, kita bilang mga Katoliko, sadit sanaan pwedeng kadikit pa lang ang pwedeng magibo asin maabot kan simbahan sa papaagi kang voters education. Halimbawa ang simbahan mag-voters education sa sarong kapilya, pirado ang ma-attender diyan. Baka mayo. Yaon duman sa sarong lugar na nag-aabang kung sisay na kandidato ang mawaras ning asistensya. Data mababasol ining mga group, mga tugang ta na nasa pangangaipo. Kaya namumutan ng mga tugang, bako naman pong bagong istorya ini. Alagad kita bilang namamanwaan, bilang mga Katoliko, bilang mga Kristiyano, kita padagos na mag-aarang na sana mag-abot an aldaw na kita makapagboto na mayo ning pressure, makapagboto na susog sa satuyang katalingkasan, makapagboto na libre sa anuman na kaulangan dahil sa katikapuhan sa pagkabuhay. Iyan ang satuyang pamibi, bako pa man huri ang gabos, siring sa daan natipan na ang mga tao nag-arang sa kagurangnan nin marhay na pastor. Tinawaan sinda sa paagi ni David na magrinar sa banwaan nin Israel. Asing ngunyan, pariho ang satuyang hinahagad. Si Jesus itinao sa tuya ning kagurangnan, tanganing maging imahin kan marhay na pastor. Pastor, leader, na may pangataman, pagmangno, pagmakulog sa iyang nasasakupan. Iyan ang leader
na hinahagad niya to, pinapamibi na ito sa tuya ning kagurangnan. Tanganing kita sa paagi kan mga leader na ilalagta sa pwesto, tunay na matabangan an sa tuyang mga kaymanwa na makuri na ang pagtios. Dara kang epekto kang bakong marhay na pagmanihar kan sa tuyang nasyon, kan sa tuyang probinsya, kan sa tuyang banwaan. Lugod, makapagpili kita na may katalingkasan, libre sa anuman na kaulangan. Asin, hagadon ta ang intersesyon kan sa tuyang mahal na inang katipanan, na lugod kita magkaigwa nin matuninong na pirilian, asin tunay na papahayag kan satong boses sa satuyang banwaan, sa paagi kan satuyang sagrado asin mahal na boto. Amen. Tindog po. Ipahayagtaan sa tong pagtubod. Tutupod ako sa Diyos amang makakamang, maglalangkang langit asin daga, asin ki Jesu Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta. Ilangidang huli ka, Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, sakitan kan panahon ni Pilato, sa krus na ganasin, ininubong, uminilig sa mga dalang, ikatulong aldaw, nabuhay liwat halep sa mga galang, suminakat sa kalangitan. Nagpuno ka sa noon, ang Diyos ang makakamhan. Hallelujah, pagaling sa pagbubuo, sa mga buhay asin mga ganyan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa mayong paginaawang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ng lahat, sa buhay na daling Ang kahadayan kan Dios nangangaipon ni mga tao na andam magdusay kan sa indang buhay para sa mamumuton na paglingkod an sa tong simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian,
magdanay na makusog asin maugma sa paglingkod sa spiritual na pangangaipo kan banwaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tahaw nin mga kahorasaan nin araw-aldaw na pamuhay-buhay, padagos kitang magsarig sa pangataman ni Kristo, an marhay na pastor. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga inaapod kan Diyos sa pagharubay kan sa iyang tataramon, asin pagpalakop kan sa iyang kahadean, maging dalisay sa pagsimbag sa iya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang sa satuyang komunidad, makamate kan nakakapaomay na pagkamuot ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa maabot na eleksyon, sa pagpili niya to kan mga bagong lideres kan sa tong nasyon, pilion man niya to itong mga dusay asin totoo sa paglingkod, sa paarog kan sa tong marahay na pastor, si Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, darahon ni Kristo, an marahay na pastor, naligtas sa indang erokan sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Makakamhan na Ama, kami na sa imong banwaan nagdudulot kan sa muyang mga pamibi na may lubos na paglaom asin pagsarig sa imo. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mga tugang tanganin sa kuwasin sa indong atang, magkanigong akoon kan Dios sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, warasan na kami danay na magugma, huli kan mga misteryo Pascual, tanganing ang padagos na gibo, kan pagbago sa mo, magin para sa mo, danay na dahilaning kaugmahan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ang ani, mas mamuraway na iharubay urong ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kang krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa mong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabo sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na bertudes, asin ang mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kay ning maatang namibibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkwasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako kamo gabo sasin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawa, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako kamo gabo sasin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo,
kan bagwasin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubo. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigyo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, giromduma sa iyong pagkaherak ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan paggabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos sa santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kairas kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
sala sa buyan. Asinare kami pagdaraan sa subo, hindi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraon, namimibi kami kaguranan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera. Magindanay nakalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahanap kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ka nagsabi sa imong apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo. Ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Are pagilingaan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Orasan sa iya, ang katuninungan sin pagkasararo, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kamo kan tanda ning katuninungan. Magluhod po ang gabos. Uya si Kristo, ang marhay na pastor, ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magdaram ka sana asinan sa kong kalagma o umayan. Hawak ni Kristo. Amen.
Tindog po. Mamibi kita. O marhay na pastor, kaugaying ang tabayan sa imong aripunpon, asin mga karnerong tinubos mo, uli kan mahal na dugo kan sa imong akin. Papagkanikoon mong tipunon ang mga sabsaba na daing kasagkuran. Uli kay Kristo na sa mong kaguranan. Maluhod po kita para sa pamibi para sa lokal asin nasyonal na eleksyon. Mahirako na Ama, kagurangnan kan sa mong nasyon, inuumaw niya mo ika, hulikan sa imong balaog ning katalingkasan, na nagtao sa mo ning kapangyarihan na makapagpili kan sa mong mga lideres sa banwaan. Nagpapasalamat kami sa imong danay na paggiya, mantang sa mong binabantayan ang demokrasya kan sa mong nasyon. Ang nagdadangadang napirilian, nagtatao sa mo nin bagong paglaom. Tawan sa mo ang kadunungan, tanganing sa mong gampanan ang sa mong trabaho sa panahon kan eleksyon. Tanganing kami maging komunidad in pagtubod na nagtutubod sa pagbabago kan banwaan. Tan mo kami kan kusog buot na magtaram, siring sa pagrokyaw ni Jesus kan maray na bareta. Tabangan mo kaming makapagpili na tama, tanganing ang samong boto, magkaigwanin pagkakaiba. Sa tabang kan sa imong espiritu, giyahan mo kami sa pagpili kay itong magmamakulog sa mga dukha, maghihinanyog sa mga maluluya, asin buot gibuhon ang satong nasyon na lugar ning katanosan, asin katuninungan. Sa mong pinapamibi ang mga lideres na dalisay ang puso, asin pinabayaan ang sadiring ambisyon para sa ikararahay kan bilog na banwaan. Sa samong pagtingkalag sa Divino Rostro, ang lawog kan sa imong pagkaherak asin pagkamot, si San Jose ang sa imong maimbod na bantay na parasurog, asin pagpaaling nyamo sa manto ni ina, isabuhay man lugod nyamo ang samong katungdan bilang Kristiyano, ang tamang pagpili, katolikong ugali. Amen. Isusunod po niya to ang commissioning kan mga PPCRV volunteers. Magdigdi po sa inutan ang mga PPCRV volunteers. Digdi na po sa inutan. Gabos na PPCRV volunteers. Inimbitaran po sa gabos na PPCRB volunteers na magtindog digdi sa atubang. As Christians, we are to make the Lord Jesus Christ known to all people. In Jesus' final command, we hear, "Go everywhere and make disciples, and I will be with you always to the end of age." Dear friends, as we take part in the celebration of blessing and commissioning of our PPCRB volunteers, we are reliving a practice of the early church. We read in the book of the Acts that the Holy Spirit set apart Saul and Barnabas for the work of mission and the church at Antioch after fasting and praying, laying of hands on them and sending them out. The early church eagerly sent its members to other peoples to assist those who were already of the household of faith and those who did not yet believe in Christ. Today, we also send our sisters and brothers to serve in the polling precincts in various capacities, either as poll watchers or PPCRB representatives in these 2022 national and local elections. This commissioning and sending will strengthen our bonds with them, and the prayers we offer are an expression of the ties that bind us together in the larger body of Christ.
Through the gift of your service and love, you show others the infinite love that God has for His people. This is both a privilege and responsibility. And so, my dear brothers and sisters, our PPCRB volunteers, may I ask you this one question and to publicly affirm your commitment to God's work. Will you accept the task to serve the church as church representative, to serve God and His people in this particular time, to perform your civic but sacred duty of protecting the integrity of the election and as a way of demonstrating your love of Jesus Christ and His people? Will you accept this task? I will with God's help. Let us pray. Almighty God, bless and strengthen these servants, our brothers and sisters, who will dedicate and being commissioned for your service. Fill them with your Spirit, enrich them with your grace, and strengthen them for the task ahead, that as they touch the lives of others, your name may be glorified. And I commission you to share the love of Jesus Christ through the gift of service, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Magpanguros po kita pagkatapos kan pagwirit kan agwa bendita. Sisters and brothers, I present to you these persons whom we have commissioned to participate in the work of the Parish Pastoral Council for Responsible Voting. We rejoice to recognize you as representatives of our church and thank God for your dedication and your gift of service. We send you on with our prayers and our support, and with you, we renew our commitment to God and service in the name of the Lord Jesus Christ. We pray for such blessings through Christ our Lord. Amen. Now the prayer of the PPCRB volunteers. Let us all together pray. Loving and gracious God, you are indeed the giver of all good gifts, and we thank you today for all your blessings. We ask you, bless us, and we continue to seek your wisdom, guidance, courage, and strength. Lord, we know that you call each of us out from ourselves into a world that is longing for your grace, love, and truth. In our community are people who need to experience your grace. In our nation are people who need to experience your love. In our world are people who need to experience your truth. We are your people, Lord, and you have called each of us out to be the visible you in this world. As you work in the hearts and lives of all people and nations, bless us, Lord, as we go into the different polling precincts. Be with us and help us to be wise in the decisions we make for the good of all those who have placed their trust and confidence in us. Give us insight to lead with integrity, that our decisions may reflect what is right and good. Keep us from short-sightedness and pettiness. Help us to make decisions that are for the good of all, and guard us from blind self-interest. Dear Lord, grant us the humility to always seek your will in all that we do and say. All glory be to you, loving God, now and always through Christ and the Holy Spirit, forever and ever. Amen.
Let us give our PPC, our volunteers, a round of applause. You may be seated. Mag-ula po ang gabos. So, day po sapat itong palakpak ta. Kaya sa huring pagkakataon po, ang PPCRB nagraraniliwat sa saindo, nakikiulay sa saindong karahayan buot, nasuportahan ang saindang krusada para sa onesto, malinig as incredibling eleksyon. Bilang konkretong pagsuporta niya to, magkakaigwa po kita nin second collection. Tangani po na day magutom ang sa tong mga volunteers sa aga. So kaipuhan niya to kaipuhan po an sa tuyang tabang bilang asistensya sa pangangaipo katakod kan eleksyon sa aga. And then ikadua po, ngunyan paman sana, nagpapasalamat ako sa mga hobbines na nagsimbag sa satong pangapudan na maging PPCRB volunteers. As in, siyempre sa pamamayo din kan sa tuyang PPCRB coordinator ang President kang Paris Pastoral Council, si Ma'am Nance Penetrante. Salamat po sa saindo gabos. Bako lang po sinda ngunya nagtiripon kundi kan mga nakaaging aldaw kadakol pong inagihan ng mga seminars, of course kay bakang PPC Education Committee naghinguha sinda na magibo nindaan sa indang obligasyon tanganing sa makapag-edukar sa satuyang mga botante sa dikit na magigibo, sa dikit na paagi. Kaya rumdumon po niya to sinda sa tong pamibi na maging successful ang sa indang apostolado ngunya na panahonin na pirilian. And then sa aldaw ni eleksyon, kung po kamong mga concerns na may relasyon sa pagboto, dahil magduwa-duwa na magrani sa isayman na PPCR volunteers na nakadistino sa lambang polling centers, tanganing matawan sindaning asistensya sa pagpuon sa paghanap kan mga pangaran, sa mga listahan. Kung ngunyan pa sa namayo po kamuning dahil nindo pa nakukuan sa indong pangaran, pwede po kamong ipaabot ang sa indong concern. And then, ang arsobispo po, nag-i-endorse po kan sa grupo, kung iyan po manunungod sa legal concerns, igwa po kaming ire-refer na mga linya, opisina, kung igwa pong mga legal concerns sa aldaw kan eleksyon. Ang sa kumuya pong hagad iyo sa indong danay na pamibi. Saga po mayo kita ning office na mag-entertain kan sa indong mga transaction sa opisina, arog baga pagkuakan mga documents, so day po ngunang sa aga. At least ngunyan o kaya sa Martes. And then lastly, sa Petsa 14, igwang Peña Francia Pilgrimage sa Basilica, imbwelto po ang mga parokya digdi sa Rinconada. So bahala na po ang mga religious organizations mag-organize kan sa indang grupo kung mauot na mag-pilgrimage duman sa Basilica for the summer Peña Francia Pilgrimage. Sa liwat, salamat po sa indong pagsumaro sa misang ini. Lugod magkaigwa kita nin matuninong, makaulugan na pirilian sa aga. Matindog na po kita. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bidisyonan kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Mother's Day sa gabos na mga ina. Palakpakan niya to sila. Sa
po, sumami na PPC RV volunteers. Do not leave. Join our parish priest para sa picture taking.